Kemeret diwar ar bladenn savet gant un den deus Plouarzel, Maria de Ouzoc'h, o doa klevet anezhañ 'barzh e eñvig pennadig a zo, pegeit zo, Louis, ar miz hanter a zo. Oa bet, ah ya. Alphonse a oa bet e kanañ deomp, hervez hag eñ. Hag en doa kinniget deomp kemeret prenañ ur bladenn graet gantañ sonioù brezhonek ha galleg. Hag amañ e oan gavet war unan hag a zo unan brezhonek. Hag e-giz ma chom bord an aod evel ouime, en deus bet tro mer a dro da vont da sevel bihan an aod pa eo bet gwall amzer giz a yoan disoupaset ma pousoù. Met e-giz a lavare Alphonse ivez n'eo ket ur vicher festus kar kalet eo ober anezhi hag ar re zo amañ deus graet anezhi a c'hoar kement ha me. Sob Kermoal marteze ez yaouank zo bet kaset gant e dad da zivenn e lod ivez. Setu emañ da c'hoar petra eo eus ar vicher-se hag Alphonse 'neus graet ur ganaouenn diwar-benn ar vicher. Ar mor a strink dreist ar reier, an oabl a zo leun a luhed, kezeg er-maez eus ho kreier, ma vo ar c'harr starnet. Krogomp en hor c'hrog paotred, ma vo ar c'harr karget. An noz a zo yen ha teñval, kazarc'h a zo gant ar barroù, met an avel a c'hell yudal pa vez bizhin a-vernioù. An avel a c'hell yudal pa vez bizhin a-vernioù. Ar bizhin a zo da gentañ, tremp karet gant an Arvoriz, rak e bizhin ho peus netra, na patatez na gwinizh. E bizhin n'ho peus netra, na patatez na gwinizh. Deomp er mor betek ar vandenn ha krogomp holl a-zoare. Ma'z eio war an tevenn ar c'harr kerkent hag ar beure. Dek gwech war an tevenn ar c'harr a-raok fin ar mare. Antreas gant ar c'horventennoù ha stag ouzh an divesker. Ne garomp ket dougen leroù, hor c'hrohen zo ken kalet ha ler. Ne garomp ket dougen leroù, hor c'hrohen zo ken kalet ha ler. An dilhad ne vezont ket klouar pa vez gleb-lost ar roched. Ar bragez nervont d'ar gear ne vez ket hanter-zet. Ar bragez nervont d'ar gear ne vez ket hanter-zet. Met perak ober arvezioù daoust ha n'omp ket tud kalet? N'omp ket kizidik ouzh ar riv, an douar a rank bezañ trempet. N'omp ket kizidik ouzh ar riv, an douar a vezo trempet. Gant bizhin hag a zo da gentañ, tremp karet gant an Arvoriz, rak e bizhin ho peus netra, na patatez na gwinizh. E bizhin n'ho peus netra, na patatez na gwinizh.